ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሪ ትምኒትናን ባህግናን እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ኣገዳስን እዋናውን ትሕዝቶታት ሒዝናልኩም መፂና ኣለና ክሳብ መወዳእታ ናይዚ መደብ ምሳና ክትፀንሑ ብኽብሪ ንዕድም ላይክ ምግባር ኣይትረስዑ ሼር ምግባር ኣይትረስዑ ሎሚ ኣገዳሲ ሓበሬታ ክህልወና እዩ ግዜ ከይወሰድና ክናቱ let's go Trump is claiming that Iran's new president has asked for a ceasefire. In a post on his Truth Social website, Trump said that Iran's new regime president, much less radicalized and far more intelligent than his predecessors, has just asked the United States of America for a ceasefire. We will consider when the Hormuz Strait is open, free, and clear. Until then, we are blasting Iran into oblivion, or as they say, back to the Stone Ages. Now, Iran's foreign ministry has described Trump's claims as false and baseless. Iran also has no new president, but the same one as before the war. I'm joined now by our correspondent, Nisha Kamadon. ከምዛዝ ተማዕኩም እንታይ ላቶ ዳርጋ መላገፅና ሚድያ ኮይኑ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ናይ ኢራን ሓድሽ ፕሬዚደንት ምሳና ክዘራረብ ከም ዝደልን ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ክገብር ከም ዝደልን ካብቲ ናይ ቀደም ዝነበረ ኣዝዩ ኣኽራሪ ዝኾነ መርሕነት ሓድሽ መርሕነት ብሬጂም ቼንጅ ዘምፃእናዮ ምሳና ክዘራረብ ይደሊ ኣሎ ንሕና ግን ክንዘራረብ እንድሕር ኮይና ወሽመጥ ሕርሙዝ ክኽፈት ኣሎ እንተዘየለ ክንድብድብን ክንጭፍጭፍን ኢና እናበለ ኣብ ዝፍክረሉ ዘሎ እንታይ እቲ ጋዜጠኛታት እንታይ ይብልዎ ኣለዉ ኣብ ኢራን ሓድሽ ፕሬዚደንት የለን ናይ ቀደም ፕሬዚደንት እዩ ዘሎ ስለዚ what are you talking about እንታይ ክትዛረብ ዘለኻ ኣብ ኢራን we haven't seen a new leader it's just all the leadership like ቀደም መርሕነት እዩ ዘሎ ኣብ ኢራን we don't know what you're talking about is ዝበሃል ዘሎ ዘገርም እኮ እዩ ክሳዕ ክንዲ ዘትዋረድ ኢኻ President Masoud Pezeshkian and Foreign Minister Abbas Araghchi took to the streets in Tehran and participated in pro-government rallies. Videos from Tuesday show the top leaders joined supporters and waving to crowds, marking 12th day of Farvardin, the anniversary of Iran's. استري وزن لهم تي نكرم بريزنت زنلون حجة ما بريزنت زنلون سيو نا إيرانيان بريزنت كمزي كتري ورد لهم أبزو قدنا مسعود بزشكيان زبال بريزنت زيو دارقا قطعالي أما عالتون حانا غلطة سكتلتا زيادي يقول لك كمزا عينات تهزبي عبدق الناوتي أب باندير هاقور هزو أب قن هاقور دوي لخمزة له ملكة يرئيهم مرحتونا ويموتيهم سلازين تاينا نرزال لنا there is this resilience نتي أمريكا باليوم تقبرو زلا تهزبي يوريو سلازولو تعنوت إن عبيه خي سلازولو تهزبي الأمانة أمريكا تاي مخانو بمستير كاد يكون دونالد ترامب مع التاوي ناوت أن دادناتهم كن وزدينا كنمبر قومنا ناب زبن أمنك الملسومنا ندحريت كن قوتومنا نابلت سلا دفكر زولو تكونتات يوريو سلازولو تهزبي أبزوانزي حد إنه تحلي خيط كم زلو يبرهللو برقص كم تريو زلو تمرحتي they still have the نهزب دقف على the president يجي I'm not sure Donald Trump if he could do the same أبز حجز اللي هو مدرخ كان يكمي أبز بنت عينة تقبلنا ترخيبه خمسة له حفشة يوم تمرحتنا إيران زياتهم يوم مسوق صار يوم زبلو زلو معات مسارحتهم من عرفتهم من تقعدهم من مبالعتهم من بحماق دبداباتنا أمريكا ميتهم زلو سلزي this is not gonna زيني أمين دونالد ترامب غالي لكو دعالو زخلا يكون دونالد ترامب لما زخاتي فورين منستر مالتي أبقى تصالي دونالد ترامب يتحسن ده بجاها هنا مساخا زقبرنا يزر الربيع بلان ويمساخا زجمرنا يزتي بلان عسرتك زي في السوشيال ميديا الناس حفكا حزب خان حزبنا أنا يتدناقرنا بلا بفلا زي منستر بدياتو سايناتهم أباس أرغاتشي زبهال بتتقاقامي إن دونالد ترامب تشالنجز قبرو زليو سلازي حدا نقر نتصور كوين الله دونالد ترامب كبيرو ولا زكوينات زي زكوينات زي مواصعو يدليل خمسة لون مواصعو دما قرب زأمن مواصعو مالتيو إيران حراي كم زولتو ويقل كم زقبرتو ويقل مسو كم تزراربت RE كوتس زدل زلو but this is not working إيران دما تبوغ يرمان بيبوم مسلو زلو عدل كوبو يدليل لون كلها تازقبرا زلو بقمت عليهم نسن حنا طلبات لنا كوينات كودان دلينا بتنسخات دليل زلها من قدي كم زتمارحنا كم زتود كم زتسعرنا غير كاتو دل لها جن أي كان فكر الكاني يمزلو زلو أجي إذا كم تيجي لخلو تعودوا كينا أبستفاد عليه جنبارات إذا كايد زلو بفلاي إسرائيل نزح قواف نتنياهو نزح قواف تقيمه كم حسم يو نزح كينات زبق سوزل زدف أزل سكان take on a spirit myself and truly take pleasure in this unity and the gathering of the people.
The rally comes as President Trump says Iran's new leader, Mojtaba Khamenei, had asked Washington for a ceasefire. Trump further said that the U.S. would consider it only when the Strait of Hormuz is open and clear. كم نريد لنا أتي أمونغو إيران أمريكان زكاة زلو كوينات أمريكا بتدخلوا من قد زبلت دبدب على إيران لما تمكت على مالتيو إيران ون نب زد لي علامات أبستفل عليك زي نامتت تحرم على تنهينا كورينا سلزي إسرائيل نزو كوينات نزو قلباب زتتقيمة نبستفل عليه جنبارات يا نايم فحل مناتا تكايز الله look at this نساتهم زدلي وزنبرو تهزبي فحفحاتيو أنصار دي سرعات كتنسألهم يدلين يرم انت تهزبقن نايتيجة زموتو زلو جغانو ناتو مرحتو ناتو نعطاتهم نمفناو ممالي سودماتي زورد زلو قفعنا يتهاجر كمي جيرات تندن كم زلا نتك وردا زخل دما بخمي كم تمكز زلا يرسلو زلو تهزبي أقوى نتمنقسو دو بلالو زيادة ما حانت كابتها تازا عبيد بدهو غيناتهم زلا ين إسرائيل مغنياتو بنفاريت رئيس سرعات قيار كم زي كل برهيلو مالو حزبها وش تكل علي دليلو حزبها وش دما نايق من العالم منفس كرئي كلني هذا حزب بدقتري وزلهم هذا لو توز دليو سبات هيسانون ابتعدك ساني كلوني انت قد حكي كم زي عينت دقف زلو منقستي ويون حزب زلو اتكال حيلي لو توز دلي اب كم زي عينت رسوم كوينات دقن توزيو مكتتالون كفتر سلزغل نبصبوك وداي كلني حفشا اتا ريجيم تشنج زبلوا زحسبوا اي صراحه ترى يكون دونالد ترامب كاس الريجيم تشنج كاب قدم ونحو يكون كنت بقيس نبر كيلو سلازي كل زي ريوت انا بقمتي تيخا دونالد ترامب هذا نوي حوان تثبيت تقبرلو من حزبك الزعرب از كينات نحوارنا بيك قصر كم زخونه انتاي كبر كم زلو سب تثبيت قبرلو زنبر نعون مملاس ابتي كنتات مصينيرو كميو جن I'm going to show you what's going on بزعبة التكوينات ناي دونالد ترامب دقفت زبلوه زلو كري يكون كفتني. Now let's go to what did he say قال كابت زبلوه نسمع. Thank you very much. My fellow Americans, good evening. Let me begin by congratulating the team at very substantially past the moon. These are brave people who want to get targeting the world's #1 state sponsor of terror, Iran. In these past 4 weeks, our armed forces have delivered swift, decisive, overwhelming victories on the battlefield. Victories like few people have ever seen before. Tonight, Iran's Navy is gone. Their Air Force is in ruins. Their leaders, most of them terrorist regime they led, are now dead. Their command and control of the Islamic Revolutionary Guard Corps is being decimated as we speak. Their ability to launch missiles and drones is dramatically curtailed, and their weapons, factories, and rocket launchers are being blown to pieces. Very few of them left. Never in the history of warfare has an enemy suffered such clear and devastating large-scale losses in a matter of weeks. كم تري وزن لهم دونالد ترامب ما the same زربا هذا عينة زربا هذا عينة قوام قاك زربنا نسمع زلنا نسدما نيران بزسف حملك بزخبد كم زس عربيكا بيلا غيرو أمبركي هو خمزلون نتمنجستي حيل بحرو حيل مريتو حيل عيرو نخلو كم زدا همون ناي أسوار ناي مفراي عمناتو كم زدا همون بقول من قدي يسعرو كم زلو يزنقر يجي تزربا talk is good كم زعينا زربا كتزرب كلغا جقننا الدنس أبعرق يدمسل جن again انت خد كيت كان بتكوينات يلون إذا حطوا جن ملسية باللول انت كتقبري خنا بيران كيتكا بومباتاتك كتفتن دي خاخيتكا غزاوتك تفرس دي خاخيتكا ويس كال اعلامان يركا تلس انتي نيرو اعلاماناتكا لذا حتى زي انت حديتكا دونالد ترامب كم اللي سوز يلن ذاتس واي دما حيل بحري مراقب هريمه ناي روكيت لونشرز هريمه زبل ليستاتات كتصبصب زفتن بخميو بيكاز ناتو جول اعلاماناتو انتي مخانا يفلط نيرو برجز الامانات نقول مشيتني نقرنا نير عصبي منام قاريرو هججن كلنا تن الاما يلو زخدن نيكولر تطو كبليلو we don't know what he has done زعبا نيكولر نا ايران تطو بيلودي تقصاصير ودي انتي غيرو nobody knows ولا حنت خمس جبرابو الرجيم تشينج الخيدو يسب قتيلي وجن رجيم مالت كاسب قتلي كون نيرو هذا سب قتلي سوبريم ليدر نيرو قتيل كايو حد سوبريم ليدر دما نتبو قتيل كايو ود سلطان هيزلو so what did he change انت لو تنسي خايف زلو زلو تزبي
ዋጋ ናይ ነዳዲ ዋጋ ናይ ጋዝ ቁጠባ ናይ ዓለምና ደሓን ዝኾነ መድረኽ ነይሩ ቅድሚኡ እውን ብሰንኪ ናቱ ታሪፍን ካልእን ይርብሾ ነይሩ እዩ ግን ኣብ ደሓን ዝኾነ ቁጠባ ዝነበርና ከባቢ 60 በርሚል ዝነበረ ሎሚ ልዕሊ 100 ሓንሳብ 110 ይብል ሓንሳብ 105 ይብል ሓንሳብ 116 ይብል ካብኡ ንላዕሊ እውን ክኸደሉ ዝኽእል መንገዲ ኣሎ ሶ what exactly was the goal ንሕሪልካ እንታይ ነይሩ እቲ ዕላማኻ እንታይ ጨቢጥካ ተልካዮ ዕላማታት ክፀቅጥ ኣይደልን እዩ that's why ቶም ፎክስ ኒውስ ናቱ ቻነል እንታይ ገብሩ ኩሉ ግዜ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ቦምባታት ከውርድ ከሎ እዮም ድሪእዎ ነቲ ህዝቢ it means just ቦምባታት ድሮፕ ንገብር ኣለና እዩ ካልእ there is nothing ንሳቶም ነቲ ክንዲዚ ደብዲብና ነዚ ምፅኢና ክብሉ ይክእሉን እዮም ብግምጣሉ ወሽመጥ ሕርሙዝ ኣብ ኢድ ኢራን ወዲቑ ሃገራት ዓረብተን መሻርክቲ ናቱ ነዳድናተን ከም ዘሸጣ ኮይነን ትሕቲ ቅርፂ ናይ ቁጠበአን ደስኪሉ ቁጠባ ናተን ተዓፅዩ ሃገራት ኤርፖርታት ናቶም ተዓፅዩ ፋብሪካታት ናቶም ኢንዳስትሪ ናቶም ደሲሜይትድ ክኸውን ኣሎ ከምቲ ንሱ ዝብሎ ዘሎ ኩለን ዘን ዘረባታት ሰን ዝብለን ዘሎ ክገርመኩም the biggest loser ኣብዚ ኩናት እዚ መን ይብሉ ኣለዎ GCC ኣሜሪካ ይኮነ ወላ ኢራን ይኮነ ኢራን ይረማ ኣሎ ግን እቲ ዝዓበየ ክሳራ ዘጋጥሞ ዘሎ እተን ኸልጅ ሃገራት ኸልጅ ምክንያቱ ኢራን ኢማራት ራይስ ኣብዘን ዝሓለፈ ሰዓታት ከቢድ ዝኾነ ደብዳብ ከም ዝወረዶምን ሓደ ካብቲ ኣገዳሲ ኢንዳስትሪ ናይ ኣሉሚኒየም ዝነበረ ጠቕላላ ስርሑ ጠጠው ከም ዘበለን ብሰንኪ ወሪድዎ ዘሎ ዳመጅስ ካልእ ቁጠባ ናይቲ ዓዲ ኣከቢድ ዝኾነ መድረኽ ወሪዱ ከም ዘሎን ንሳይ ድማ ናብቲ ኩናት ክታቱ በቃ ምክንያቱ ኣማራፂ የብልና ናብ ዝብሎ ደረጃ በፂሖም ኣለዉ እቲ መንግስቲ ብዝተፈላለየ መንገዲ ነቲ ቁጠባ ንምርግጋእ ከምዚ ሰፖርት ፓኬጅስ ገለመለ ካምፔይን ይገብርሎ ኣብቲ ጎደናታት ናወፅቶም መራሕቲ ምስ ህዝቢ ክራኸቡ ይፍትንሎ ገለ but it's very difficult ወላ ሓንቲ ክትገብረሉ ይትኽእል ኢኻ ተዓዲ እቲ ዝነበረ እምነት ኣብ ርእሲ እቲ ከተማ ኣብ ርእሲ እቲ ሃገር ጠቕላላ ጥዋዕዋዕ ኢሉ እዩ ስለዚ ዶናልድ ትራምፕ is ኣብዚ ከፍ ኢሉ ኣብዚ ደው ኢሉ ዝዛረበ ዘሎ he didn't achieve anything ዝኾነ ይኹን ዕላማ ኣይሃረመን በግምጣሉ on the contrary እዮም ዝብሎ በግምጣሉ እቲ ዝገብሮ ዘሎ ኩነታት ንሽተይ ክንሰምዖ እቲ ሊስታ ነዊሕ winning and now winning bigger than ever before. Before discussing this current situation, I also want to thank our troops for the masterful job they did in taking the country of Venezuela in a matter of minutes. And now we're working along with Venezuela and are in a true sense joint venture to the United States of America. We're now totally independent of the Middle East, and yet we are there to help. We don't have to be there. We don't need their oil. We don't need anything they have, but we're there to help our allies. Tonight, I want to provide an update on the tremendous progress our warriors have made in Iran and discuss why Operation Epic Fury is necessary for the safety of America and the security of the free world. From the very first day I announced my campaign for president in 2015, I have vowed that I would never allow Iran to have a nuclear weapon. This fanatical regime has been chanting death to Americans with roadside bombs. They were involved in the attack on the USS. ከም ትሪእዎ ዘለኹም he has nothing to show for ብርግፅ ነታ ናይ ቬኔዙዌላ ኣምፅእዋ ምክንያት ኣብታ ቬኔዙዌላ ወላ እኳ ልኡላውነት ናይ ሃገር እንተደፈረ እንተወሓደ ነቲ ስርዓት ቀይሩ ነቲ ነዳዲ ኣብ ኢዱ ከም ዘእተወን ሓደ ዓብዪ ዓወት ከም ዝተጎናፀፈን እዩ ዘነግር ያ ዴር ኣትሊስት ወላ እኳ ገባቲ ምዃኑ ዘይተርፈጡ ኮይነ ናይ ካልእ ሃገር ገቢትና እቲ ነዳዲ ምስናትና ሓዊስናዮ ዝበለፀ ፀጋ ክንረክብ ክኢልና ዝበለፀ ዓወት ክንረክብ ክኢልና ኢሉ ክሸጦ ፈቲኑ እንተቲ ናብ ኢራን ዝኸደሉ ምክንያት ግን ህዝቢ ኣሜሪካ ሲ ኦልሞስት ከባቢ 4 ቢልዮን ኣውፅኦም ዘለዎ እዚ ኩናት እዚ ሕጂ ድማ ተወሳኺ 200 ቢልዮን ሃቡና ነቲ ባይቶ ናይ ኣሜሪካ ይሓቱ ኣለዉ ነቲ ፔንታጎን ንምድጋፍ ማለት ሰፕሊመንታል ባጀት ተባሂሉ ስለዚ እንታይ ኢና ንረክበሉ ዘለና እንድሕሪሉ ህዝቢ ኣሜሪካ ዋጋ ናይ ነዳዲ ከቢርዎ ኣሎ መናብሮ ኩሉ ተበላሽዩ ኣሎ so what is the benefit ኢልካ nothing ወላ ሓንቲ መክሰብ የብሉን ክሳራ ግን መዓት ምናልባት ቶም ኣዕሩኽቱ ቶም ኮርፖሬሽን ዝውኑ ናይ ነዳድን ናይ ገለን ክረብሑሉ ይኽእሉ ኮኑ እንተተዓዊቶም በርሳቶም ክሳብ ሕጂ ኣፍኮርስ ነዳዲ ምኽባሩ ቶም ነዳዲ ዝሸጡ ይኸስቢ እዮም ዘሎ ብርኪ ናይ ነዳዲ ላዕሊ ዘይብሎ ከም ንሪኦ ዘለና ግን ህዝቢ ኣሜሪካ ነዚ ክሰምዕ ከሎ እንታይ ትርጉም ኣለዎ እዚ ኩናት እዚ ንዓይ እንድሕሪ ኢሉ ዓብ ፀቕጢ ዓብ ሽግር ይፈጢሩሉ ዘሎ ምክንያቱ he knows እዚ ኩናት እዚ ረብሓ ከም ዘይብሉ ብግምጣሉ ኢራን ጠፊኣ ዝብል ዘሎ ኣብዚ ስምዕዎ እቶም ነቲ ኩነታት ብቐረባ ብታሪኻዊ መነፅር ዝፈልጥዎ እንታይ ይብሉ ኣለዉ ክልቲኡ ከተሓሓዘልኩም እየ ኣብዚ ንስምዕ All was supposed to be quick. That was at least the pitch by Donald Trump. Hit Iran hard, back Israel, apply pressure, and force a regime change.
That hasn't happened. Instead, the goalpost keeps shifting. Americans are feeling the effects in the interim. And they're also feeling a lot safer. What is the plan to bring them back down? All I have to do is leave Iran, and we'll be doing that very soon, and they'll become tumbling down. One day, Trump says Iran is close to giving in. Days later, he admits he doesn't know how to secure the Strait of Hormuz, the route that carries a huge chunk of the world's oil. And now he says the US will end Iran operations very soon. He is also threatening to pull out of NATO. So this war has gone off script. And that's not the only concern here. It's about how the script was written in the first place. Just take a look at Trump's posse. Surrounded እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለው ዶናልድ ትራምፕ ፕላን የብሉን ክንብል ከለና ካብ ዘረቡን ካብቲ ኣካይዳ ናቱን ዝተበገሰ እዩ ምክንያቱ ዶናልድ ትራምፕ ብተደጋጋሚ ዕላማታት ናቱ እናቀያየረ እንታይ ከም ዝደሉ ዘሎ ንምንታይ ዕላማ ኣብዚ ኩናታት እዩ ከም ዘሎ ንዝኾነ ይኹን ነቲ ጉዳይ ናቱ ዝከታተል ዘሎ ክርዶ ይክእል ምክንያቱ መዓልታዊ he's giving confusing messages على معلتي سرعات كغير كم ذلك نقدر كله نتي تقلال نتي هاجر اب ديمقراطيا ومن قد كغيرها يكون كل خالق زيد ما سرعات مغيار علامه بالليل بال سوني هيلو كومبليتلي اب ايران زل منغستي كماره خلو ايدو كبالو قال خلت اني سوني دما حدش منغستو خويني ابتعد سلازي الامانه هريبناينا وشمت حرموز كنكفتينا بزخونه يكون واقع قبل صنيحو نو وشمت حرموز بعلي فلت انا زبل كد قداي يكون سلازي this guy نزا امينو اب غونو تسليف اب كمز كوينا زاتو تزعبي كسارا زغاطمو زخلي سلازي بو منصر دما كم تريو زلهم اما وداتا تم حزب امريكا مالتيو انتي تسغاد قطبانا حماقالو انت كتقبر تخل دحري لما كابيران كوصيه اتون كو غبر زخل نطقو طبا خرغاغو تخوينا كابيران كوصيه كابيران موصا كاغ نطقو طبا خرغاغو يكونن مخنياتو كابيران بخمي توصا قداسي وشمت حرموز ايران تقصص ايران تخلان توصيخا اتنا امريكا امباير دي ناي قبل القبت نا امريكا كوداي مخنياتو بترو دولار زبال كاب برشان قال في دمت بترو دولار زبال زربا ابزن كهجرات عرب زلو بمولهم ندادناتهم غازناتهم كالناتهم بدولار سنه دشطو نتي دشطو ገንዘብ ነቲ ሸይጦም ዝረኽቦ ገንዘብ ድማ ኣብ ኣሜሪካ ስታክ ማርኬት ኢንቨስት ዝገብሩ ወይ ስለዚ ንሳቶም ብዶላር ቀዳማይ ነገር ነዳድናቶም ኣሜሪካ ይትገዝኡን ያብዝ ዋንዚ completely different stories ኣለች ንሃገራት ዓረብ ነዳዲ ኣሜሪካ ይኮን ትገዝኡ ተቀደም ኣሜሪካ ነዳዲ ገዛኢት ሃገር ስለ ዝነበረት ብዶላር ክገዛልኩም እየን ተበለት ምክንያት ነይሩ ኣብ ሰብዓታት ኣብ ሱሳታት ኣብ ሰብዓታት ዝነበረ ግዜ ሎሚ ኣሜሪካ ندادي شايت تاجر موادر توميا ماني ندادي تجوز زلا زبسه كباب فرق كابز برشان قال في زخيل ندادي تجوز زلا ايران يتبع تشاينا يتبع تشاينا تجوز زلا ندادي زبسه ندادي تشاينا خا بدولار كجوز دليت يبلون بيوان كجوز وبتناتهم باطيرا كجوز ويمزليو ايران كاب بنا تشاينا باطيرا كشيت ياتدليو سلازي كابز بوتا زنزوش مت حرموز قديفون دحروتيو he's gonna lose big time اتزعابي سعرات دماشعوي كقاطمو سلازي السبزي دماخرو سبي لان كنبلا هنا خلينا برد the end of the day تكونتات نوعو ابزي دليو اب كبد وطريتي وزلو تغلاتيفو ايدون كبز غبرو زلو نجر الله مخنيات الله سويلي كون دونالد ترامب زعغرغر زلو كوتس دل زلو كهدم زل زلو because اكايداناتو كجف زخونة صفعيت أمتيلو سلازلو ويكبد زخونة سعرات أقاتيملو CNN poll finds that the president's approval on the economy has fallen to an all-time career low for him of 31%. It has never been lower for President Trump. This only begins to tell the story, though, of the president's problems on the economy. With us now, CNN chief data analyst Harry Etten. As I said, this is just scratches the surface because there's some other numbers here that are really staggering. This is no April Fool's joke. This is a disaster. All these numbers are a disaster for President. كم تري وزلهم دونالد ترامب ريكورد ناي disapproval بتسأل أنت ريكورد يسبر له تزجر ميزي بس دونالد ترامب زيوم قصر تازي هذا عمله يم دقد سوا حزب كمي فتوى ناي تي في ستاريا بتلفزيون صرح زين بريس لذي اتنات كاشو ريتينج ناتو تريو يخلص بو ريتينج تلقات صباح تقول له حما ريتينج تلقات ما جست الكونترات نات كانسلت كوني زبلا بابزناي توك شو بيزنس سلازي نوعو زي ريتينج زابرو صعب ترايز له ناو بكل من قد تزقبر زلو بوليس ولا بتون فوكس ناتو دقفت تزقبر زلو ناتو ابروفال ابزو كيناتنا ايران مريسو مريت يزبط كم زلون ممليسو ناتو تسال اي خيط كم زلون يزنق Trump. I mean, let's just talk about inflation, which is the name of the game. Okay, highest disapprovals on inflation. مجمريا ابزو ريو disapproval on inflation مالت من نفس وقف زي كان امريكا زتنكف ارستيو
منهار واقاتات مالتيو سلازي inflation كما يجيرو حدا بريزنت كومبات ويك على صون يقدلون دحر ترايو اتنسون قهم بشيت نانا عاقو كتصرف زوعل زنبرن زلون جو بايدن كابون العالي performance نيرو دونالد ترامب تحت جو بايدن كخون مغالط رئيسي كسع كندي صرف مغانو نعو كردانا كخلالو so this is the worst time for him and بسنك زيو نقهم مشيتن نعاقل صبت وسانتات كجبرن فانترطر كبلن ريوزا لنا this is going to about this time in a presidency, whenever you have Joe Biden and Jimmy Carter on the board and you're matching them or slightly exceeding them when it comes to inflation, you know it's bad. Look at this, 72% in our latest CNN poll say they disapprove of the president on inflation. Joe Biden average of polls at this point in his presidency, 68%. And Jimmy Carter, whose presidency, just like Joe Biden's, was absolutely wrecked by inflation, was at 66% about at this point in his presidency back in 1978. كم تريو زلهم زين ريو زلنا بمولو بسنك استفل عليه زنبرة كونتات عجمات جو بايدن كم زجاتمو كوينات نيراشا سل زنبرة سلطان تقبل مسبلة أبت كوينات نيراشا سل تجمرة دن بسنك تي نيراشا نيندادي جداز تجبرت تواجنا نيندادي العالم سكده inflation ما أزي كبينيرو قبل ليه دبانو سكما تخلو ورتناي كوفيد عزوا سل زنبرة تعزوا أنا بعلو أبي inflation يفتير نير مستي supply chain زنبرة restriction سلزي بتنا كوفيد زنبرة تعجم زجمرت أن يهود ما كوينات نيراشا إسرائيل سلسلة دي قلم زجمرة دما تلاقر ناتبلا شو خيدنا بايدن درجة بولو بريسيدنت سناتو بإنفليشن استعبل لي نير بمنهار واقعات استعبل لي نيرو. دونالد ترامب he didn't have that such a case. inflation عمودة أنا جو بايدن كورت كله عبز تحت الدرجة قري فوق يغيرو. وهنياتو تكون تاتنا ترجع لازمته. دونالد ترامب زترجع نا inflation درجة زنبرة وسيدو نبي أبصح هو اللي مزول زلوا. كلا إذا ما بإنفليشن زلك bad rating حماق التمام بتاع فتزخافيو وانا تكويناتنا إيران تزغوني سبكر السعوني قلي كابكينات مصوصة inflation تخويني من هر واقع تاسل زغوني لنفسه كفسب أبيوتون أبكت منذ تنكفصل زغلو سلزلو مخنياتنا إذا كم زمخانو دما زي دلي وكوينات ربح زي بالكوينات أو تعاوم زقات أما سلزغوني لدونالد ترامب نفسه كف أمريكاوي كفر دلو ويون أنصارو نخزارب يقددون كم زلون دونالد ترامب لما كابزا قداي زي نخوات كبيد مخانو إذن قرزل Donald Trump even worse than they are. So you see it here, and the one word is, or phrase I might say is, oh my goodness gracious, what a disaster. Just what's so interesting here is inflation was way higher. Yes. So they just, right now, voters don't like what the president is doing on it, even if it isn't as high as it was at these other times. What about gas prices? What about gas prices, which of course is part of this inflation picture, only making this number climb ever higher? How about disapprove on gas prices? Okay, disapproval ratings on gas prices. Biden's worst number, his worst number in any poll I could find, was 72% disapprove of Joe Biden on gas prices. Donald Trump right now in our CNN poll, 76%. gas prices كازينا بترول مالتيو look at this كاب جو بايدن زحمقه سلازي دونالد ترامب بريزيدنت سناتو حشيش باللي عوايز بالزلو and the worst part of it تزغف كفالنا يزدما وربعتين زلنا سلازي ده عم شورحي عبي ناي كونغرس ناي سنتين ميتر بس بلو مرجع كليو اذا كيناتنا تنوعن تخيلوا ولاون دهريت كينات هركل تصوم سلسم كم تزبلو زلو انت توديو تتفتيرو زلو صقام نتي انفليشن قلطيف كوردوز غلا يكونن so the problem will persist يبلو صقام نستو سنه غزي نوح زبالك خلطليو سمال دما وطبعا امريكا كعرس زي كونه he will still have a lot of problems and نتمرج دما عبس الوا كل ويم زلو سلازي ازي تكونتات اتوم نعوز دغفو زنبرنا كورشا سلطان دبصحو دما قس بقس انصارو يمصلو مخنياتو ካብ ረብሓናቶምን ካብ ድሌትናቶም ወፃኢ ካብቲ መብፃዓ ንሱ ዝኣተወሉ ወፃኢ ብግምጣሉ ይሰርሕ ስለ ዘሎ reporting that the biggest bombardment yet, a bunch of the missiles are getting through, and I can play the clips. I played them yesterday and I have new ones today. They're gone. They have no military. They don't have a BB gun. Trump's like, what are you gonna do with the strait? You got a BB gun to close it? Then another video, he says, oh, they can close it with shoulder-fired missiles, so we're out. So he says the truth one moment, and in the same press conference, but they can close whatever they want. Oh, they don't even have a BB gun. They can't close it, but they can close it, so we're out. And I'm just like, dude, in the same statement? Yeah, and within the premise of the reason we're going to war with them is because they have nuclear capabilities or they're close. So, that's also more than a BB gun as well. Just not to forget that, as long as... Exactly. They may have secret nukes, but they don't have a BB gun. Right. ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እዚኣቶም ከማን ገለ ካብቶም ቀንዲ ደገፍትናቱ ዝነበሩ እዮም
ሓደ መዓልቲ ኩሉ ደምሲሰየ ትብለና ፅንህ ኢልካ ድማ ሓያላት እዮም ትብለና ኣብ ሓንቲ ፕረስ ኮንፈረንስ ተገራጨው ሓበሬታ ትበና ኣለኻ ኩሉ ኣቕሞም ተደምሲሱ ትብሉ ፅንህ ኢልኩም ድማ ኣብ እስራኤል ሚሳይላት ናቶም ናተወ ዕንወት ይፈጥር ከም ዘሎ ድማ ሪፖርት ገብሩ ማእከላይ ምብራቅ ይዝበጥ ከም ዘሎ ትዛረቡ ስለዚ which is it ኣይና እዩ ስዒርኩሞም ዲኹም ወላ ተሳዕሪኹም ዘለኹም ቴለስ ሓቂ ነገሩና እዮም ዝብሉ ዘለዉ and እዚ ድማ ሓደ ካብቲ እቲ ዝዓበየ ቻሌንጅ ኮይንዎም ዘሎ እዩ ታ ከም ጭብቲ ዝጥቀሙላ ድማ ስምዑ Since I mentioned it, here's the Fox News clip. Just give you an example. Because remember, I can play the clips you want. You've all heard it. They don't have BB guns. They're done. No. Biggest attacks yet. And now because Israel's out of interceptors and because they've blown up two of the main radars that are $500 million apiece, they can't direct it as well with the satellites and the radar. These aren't normal radars that spin every second. This is a directed radar that keeps it in live time with a satellite. Satellite targets at one pinpoint, radar this, the missiles tie into that. That's why suddenly the missiles are going through. We're told they're out of missiles. They're not out of missiles. Here's the clip. Who's live in Tel Aviv, Israel? Hi, Jonathan. Hi, Ben. Israel in general and Tel Aviv in particular have been under perhaps the most intense bombardment from Iran since the very early days of this war, as the Jewish nation begins the holiday of Passover. Throughout the day today, we have watched again and again as interceptors have been launched to try to take down incoming missiles over the skyline here. In some cases, they were successful. በቲ ሓደ ተሳዒሮም ትብሉና ወዲኦም እዮም ወላ ሓንቲ ዓቕሚ የብሎም ትብሉና በቲ ካልእ ድማ እስራኤል ናይ ፎክስ ጋዜጠኛ እዚ ቴልኣቪቭ ካብ ቀጻለይ ተራም ከም ዘላን ኣብቲ መዓልቲ እቲ ድማ ብዝበርትዐ ክድብደብ ከም ዝወዓለትን እቲ ሚሳይላት ናይ ኢራን ድማ ይሓልፍ ከም ዘሎ ስለምንታይ ይሓልፍ ኣሎ ይብሉ ኣለዉ እቲ ራዳር ሲስተም ናይ ኣሜሪካ ኢራን ፅቡቅ ጌራ ስለ ዝሃረመቶ እታ ኣብ ስዑድያ ዝተሃረመት ነፋሪት ዝበልዋ እዚኣ ክብርቲ ከምኡ ድማ ኣብ ቀጠር ዝነበረ ኣብ ጆርዳን ዝነበረ ኣብ ካልኦት ዝነበረ ኣገደስቲ ራዳራት ናይ ኣሜሪካ ስለ ዝሃረምዎም ነቲ ሚሳይል ክብገስ ከሎ ፅቡቅ ዝኾነ ሓበሬታ ይመፅእ ስለዘየለ ሚሳይላት ናይ ኢራን ብዝቐለለ መንገዲ ክሓልፍ ይኽእል ኣሎ ዕላማታቱ ክሃርም ይኽእል ኣሎ እዚ ድማ እንታይ ዘርእየካ ንሳቶም ዝብልዎ ዘለውን ኣብ ባይታ ዘሎ ኩነታትን ተፈልዩ ከም ዘሎን ነዚ ሓቂ እዚ ድማ ክገልፅዎ ኣሸጊርዎም ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ስለዚ እንታይ ዝብሉ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ክትሕሱ ከለካ እንተወሓደ ኣቀናቢርካ እተትሕሱ ፅቡቅ ነይሩ ምክንያቱ ቤላ ገይሮም ይሃርሙኹም ከም ዘለው ትነግሩና ኣሎ ሓሊፎም ይዘብጥኹም ኣለው ንስኻትኩም 10 ግዜ ከምዚ ናይ ሚሳይላ ዝሃረሞ ተርእዩና ኣለኹም ግን ኣብቲ ኩናት ግን ይዕወቱልኩም ከም ዘለው ካ ነጊርኩምና ኢሎም ብፍላይ ንእስራኤል ድማ ኣገራሚ ካልእ ኩነታት እውን ተፈጢሩ ኣሎ ወርዛት እዚኣ ስምዕዋ እስከ እስራኤል ለንቀነ ሓደ ነገር ወሪድዎም ኣሎ Let's also tell you about what's happening in Lebanon now, where small, lethal drones are slipping past Israeli defenses and striking with precision. For the first time since the war started, compact, low-cost drones are hitting Israeli armor on the front lines. Videos released by Hezbollah showing a direct strike on an Israeli Merkava main battle tank in southern Lebanon. In another clip, meanwhile, multiple kamikaze drones zero in on Israeli armored units in the Lebanese town of Al-Bayada. انتهينا نرزق لنا أبزي إسرائيل بأبتي ليبانوس بهالكتسفح فعندي أتفتن زلا بتحوز بالله زبال مس إيران تسرح قد ما عامت أبيلهم تدم سيسيو بستفل على تكنولوجيا غير إسرائيل الداخماتية إنها تبع هذا فكروا اللي زنبرة أبعد وكينات فيت نفيت قد إموا إسرائيل كبيت غنا حدا جا يورد الله كم زلوا يزن الجرزلو أمين حزب الله مالت حدا عتو وجليو حيلايرن أبي وتهدروا باجت زلوا حيلي كونن جن مثل نعدون الرستون زك على سل حيلي كم تريوز اللهم دما ني إسرائيل نتكت جبرد دليت مسفح كبيت غنا فتنا يجير الله زلوا يزبال زلوا نتانك تاتا بزحت تانك تاتا كاتسيل الله كم زلون كم يجيروا نزخ جبر خل ولا ونتنا مسفح المناطم عبي بده فتير لهم كم زلون كم ز عينات عقم بقعتن كل ود ما ما يتصبون سلزي እንታይ ይጥቀማሉ የምዝብሉ ዘሎ ሕስር ዝበሉ ኬሚካል ድሮንስ ዝበሃሉ ነቲ ናይ እስራኤል ታንክታት ብዙሓት ታንክታት ኣቃፂልሎም ኣሎ ኢሎም ኣሎ እቲ ኩናት ድማ ካብ ትፅቢቶም ወፃኢ ገይርዎ ኣሎ ስምዖም ዳ and are controlled via fiber optic cables, making them largely immune to traditional jamming systems, which means Israel's electronic warfare defenses designed to disrupt GPS and radio signals may not be enough. So that's significant. Israeli tanks are reportedly equipped with the Trophy system, a countermeasure meant to intercept incoming threats. But the Hezbollah-fired drones seem to be slipping through, and experts are saying that their range up to 5 or 6
እንታይም ዝብሉ ዘለው ነዘን ታንክታት ናይ እስራኤል ኣዝየን ረቀቕቲ ዝኾና ታንክታት ዘይትንከፋ ዝበሃላ ነተን ታንክታት ናታም በዘን ድሮናት ናቶም ገይሮም ብዝተፈላለየ ስልጥን ዝበለ ቴክኖሎጂ በቲ ኤሌክትሮኒክ ዎርፌር ሲስተም ዝበሃል ጃሚንግ ሲስተም ከምዘይቋፀርወንን ከምዘይበላሽወንን እናገበሩ ነተን ታንክታት እተን ሕሱራት ድሮናት ሓደጋ ይፈጥራለን ከም ዘለዋ ምናልባት እዚ እውን ካብ ዩክሬን ካብ ራሽያ ዝመፀ ቴክኖሎጂ ክኸውን ከም ዝኽእልን ምግማት የድሊ ምክንያቱ ታንክታት ናይ ኣሜሪካ አብራሃምስ ዝበሃላ ኣብቲ መጀመርያ ትዝክሮ እንድሕር ኮይንኩም ብናይ 500-600 ድሮናት ክቃፀላ ምስ ጀመራ ኣሜሪካ ነተን ታንክታት ካብ ኩናት ናይ ዩክሬን ቀልጢፈን ንክወፃ ከም ዝኣዘዘ ዝከር ኮይኑ ሕጂ እውን ተመሳሳሊ ንእስራኤል ከምኡ ዓይነት ፈተና የጋጥማ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ሕዝብላ ድማ ካብ ትፅቢት ወፃኢ ዝኾነ ሓያል ብድሆ ሰራዊት ኣሜሪካ ፈጢሩሎም ከም ዘሎን ሰራዊት እስራኤል ፈጢሩሎም ከም ዘሎን እዚ ድማ ሓደ ካብቲ ነቲ ነተንያሁን ስርዓት ናቱን ከቢድ ዝኾነ ብድሆ ገጢምዎ ኣሎ ምክንያቱ እስራኤል ኩናት ናብ ኢራን ምስ ኣሜሪካ ተፀጊዓ ከፊታ ተርጅምሎም ኢራን እያ ታቐንዲ ስጋኣትና ኢሎም ናብ ኢራን ከይዶም ኩናት ናይ ኢራን ምስ ተጀመረ ኢሚድየት እንታይ ገይሮም ሶም ናብ ሊባኖስ ናይ ምስፍሕፋሕ ሕልሚ ድማ ጀሚሮም ምክንያቱ እቲ ዕላማ ምስፍሕፋሕን ዓባይ እስራኤል ንምህናፅን ስለ ዝኾነ ንኣሜሪካ ኣብቲ ናይ ኢራን ሸኪሎም ምስኣ ተፀጊዖም ድማ ይድብድባቡ ጎኑ ጎኑ ድማ ንሊባኖስ ገጾም ከስፋሕፍሑ ጀሚሮም ኣለዉ እዚ ድማ መብዛሕት ኣሜሪካውያን ኣስተውዒሎምሎም ኣለዉ ክሳዕ ክንደይ ይብለፁሎም ከም ዘለዉ ክሳዕ ክንደይ ክፃወትሎም ይፍትኑ ከም ዘለዉ ስለዚ እቲ ተራ ደጋፊ ናይ እስራኤል ዝነበረ እውን ምልክት ሕቶ ክገብረሎም ጀሚሩ ኣሎ ስለምንታይ ከምዚ ገይራ ትፃወተልና ዘላ እስራኤል ዋይ ኤቭሪቲንግ ንረብሓ ናቶም ጥራይ ዝገብርዎ ዘሎ ኩናት ንሕና ከንታይ ኣብቲ ግደናትና ሓንቲ ክሊፕ ክበኩም እያ ኣብዚ ካብ ምንታይ ዝተበገሰት እያ እታ ክሊፕ ደገፍቲ ናይ እስራኤል እዮም ግን ሕጂ ዝኽየድ ዘሎ ኩነታት ኣሜሪካውያን ኮይኖም ናይ እስራኤል ደገፍቲ ስለ ዝነበሩ እዚ ሕጂ ዝካየድ ዘሎ ኩነታት ንረብሓ ኣሜሪካ ከም ዘይኮነን ኣሜሪካ ካብ ኣሜሪካ ንላዕሊ እስራኤል ክትረብሓሉ ከም ትኽእልን ግን ወላ እኳ እስራኤል ክትረብሓሉ ትኽእል እንተኾነ እስራኤል ድማ ማዕር ኣሜሪካ ክትዋሳኣሉ ድማ ይደልን እያ ዘላ ስለዚ ንኣሜሪካ ከም ባርያ ገይራ ንኣሜሪካ ሰራዊት ኣሜሪካ ቁጠባ ኣሜሪካ ቴክኖሎጂ ኣሜሪካ ከም ባርያ ተጠቂማ ኣጀንዳ ናታ ክትሰርሕ ትኽእል ትፍትን ኣላ ስለዚ እዚ ሽርክነት ዘይኮነ በለፅ ምዃኑ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ነፍሱ ዝኻለ ካላርስቲ እዩ ብሓፈሻ ኢራን ዘለዋ ቴክኖሎጂ ወላ እጂ ትሪእዎ ዘለኹም ናይ ሕዝብላ ይኹን ሑቲ ዝጥቀምሉ ዘሎ ቴክኖሎጂ ናይ ኢራን እዩ ኢራን ክሳዕ ክንደይ ሓያል ከም ዝኾነትን ነዚኦም ኩሎም ብገንዘብ ክሳብ ፍግዕ ዝብሎም ባጀት ናይ ሚሊታሪ ዘለዎም በዓል ኣሜሪካን እስራኤልን ብሓደ ተዘራርዮም እሞ ካብ ካልእ ካብ ዝተፈላለዩ ዓለማት ሓገዝ ዝረኽቡ ዘለዉ እሞ ድማ እገዳ እናውረዱ ዝኸዱ ንዓታቶም ንክልቲኦም ገጢማ ትገብሮ ዘላ ኢትስ ኢንክሬዲብል እዚ ክብሪ ኢራን ትገብሮ ዘላ ታሪክ እንድያ ትሰርሕ ዘላ እቲ ታሪክ ድማ ንግዜ ንገድፎ ንቐፅል ኣብዚ ሕጂ እቲ ሓደ ካብቲ ኣብዚ ኩናት እዚ ብፍላይ ኩናት ናይ ኢራን ካብ ዝጅመር ናይ እስራኤል ፅልዋ ኣብ ኣሜሪካ ከመይ ኢሉ ሓደጋ ወዲቕዎ ከም ዘሎ ረኣዩ The point of that Israel's attitude is, nah, we're not going to put troops. Meanwhile, we're trying to expand somewhere else. And then when you bring up the Greater Israel Project, people are like, "You're crazy." By the way, that's a very valid question. If very valid question. If I'm sending my guys, you got to send your guys. If you don't send your guys, I'm sending my guys. Even the most logical player cannot sit there and say, "What are you talking about?" Even the most logical player. And by the way, even more from your end. I don't even want it to be 1-for-1. I don't even want it to be 1-for-1. It's got to be 2-for-1, 3-for-1, because this benefits you more than it benefits me. I know we're partners, but it's got to be a 2-to-1 or 3-to-1 situation when that's taking place. Well, and then what does that say, Pat? What does that say about your ally? እንታይ ይብሉለው ኣብቲ ናይ ኣጋር ሰራዊት ኣብ ምእታው ኣብ ዝዛረብሉ ዘለው ኣሜሪካ ክትእቱ እስራኤል ነቲ ኩናት ናይ ኣጋር ሰራዊት ናብ ኢራን ክኣቱ ኣብ ዝበሃለሉ ዘሎ እስራኤል ዝኾነ ወታደራዊ ስድድ እኒአ ትብል ዘላ ባዕሎም ደፊኦም ንኣሜሪካ ኣብቲ ኩናት እትዮማ ኣጋር ሰራዊት ክንሰድዳ ኢና ንደሊና ይብሉ እዚኦም ከ ይብልዋ ከመይ እዚ ጉዳይ እዚ ኩናት እዚ ንዓኻትኩም ተባሂሉ እዩ ዝግበር ዘሎ እምበር ንኣሜሪካ ረብሓ የብሉን ንስኻትኩም ኣብ ትረብሕሉ ኩናት ንሕና ሰራዊት ናትና ክንኣቱ ንስኻትኩም ደይትእትውሉ ከመይ ድዩ እዚ ጉዳይ እዚ ቁርብ ኣይተሓስቡን ዲኹም ደገፍቲ ናይ እስራኤል እዮም እዚኦም ሕጂ ክሳዕ ክንደይ ናይ ፖዚሽን ሽፍት ይገብር ከም ዘሎ እስራኤል ንኩሉ ደጋፊያ ከቢድ ዝኾነ ፈተና ጌራትሉ ከም ዘላ ንእስራኤል ምድጋፍ ማለት ዕስውና ናይ ሞራል ምዃኑን ኣብ ሶሻል ሚድያ ኸ ፈሎወርስ ምኽሳር ማለት እዩ ሎሚ that's the most important part እዚኣ ጥራይ ሓዝዋ ንእስራኤል ምድጋፍ ፈሎወር ናትካ ባዕልካ ምኽሳር ማለት ኮይኑ ኣሎ
እታ ዝበለፀት ዘጋጠመት ኣብ ሶሻል ሚድያ ድማ እዚኣ እያ እቶም ቀንዲ ደገፍቲ ናይ እስራኤል ዘሎ በዓል ቤን ሸፒሮ ዶም ገለ ዝበሃሉ they are losing a lot of followers ምክንያቱ ሰብ ናይ ብሓቂ ፈንፊንዎ ነታ ኣካይዳ ናይ እስራኤል ፈንፊንዎ እዩ ሰብ ሕጊ ኣልቦነት ኣረሜንነት ጭካኔ ስርቂ ምዝመዛ ኩሉ ዓይነት ሕማቕ ንዘለዎ ንዝድግፍ ሰብ ክስዕባ ይክእልኒ ብርግፅ እቲ ቪድዮታት ናቶም ናብ ብዙሕ ሰብ ከም ዝኸይድ ይገብርዎ እዮም ስለምንታይ ነቲ ኣልጎሪዝም ናይ ዩቱብ ይኹን ናይ ፌስቡክ ይኹን ናይ ገለበለ ስለ ዝቋፀርዎ ብድሕሪ መጋረጃ ነቲ ናይ ደገፍቲ ናይ እስራኤል ቪድዮ ዋላ እኳ ሰብስክራይበርስ ናቶም ይግደፍዎም ገለ ናብ ብዙሕ ሰብ ከም ዝኸይድ ኤክስፖዠር ከም ዝረክብ ይገብርዎ እዮም ብግምጣሉ ኣንጻር እስራኤል ንትገብሮ ቪድዮታት ረስትሪክት ይገብርዎ እዮም ናብ ብዙሕ ሰብ ከይበፅሕ እዚ ብብዙሕ መንገዲ ብዙሕ ሪሰርች ገይሮምሎ ኣብ ኩሉ ዝተረኣየ ነገር እዩ ስለዚ ኤክስ በሎ ኣላገለ ኩላቶም ከም እዮም እንታይ የደርየካ እዚ እስራኤል ኩሉ እቲ ዝነበራ ፀጋ ኣድቫንቴጅስ ክሳብ መወዳእታ ልዕሊ ዓቕሙ ስለተጠቀመትሉ እቲ ደገፍ ናይ ምዕራባዊ ዓለም ህዝቢ ዝነበራ ብቕፅበት ብፍጥነት የንቆልቁል ኣሎ እዚ እንተንቆልቁሉ ድማ ዝዓበየ ሓደጋ ናቶም እዮም ናው ንሽተይ መክን ሰምዖም ናብ ምንታይ መደምደምታ ካብ ፀሓካ ይኽእል That they're like, no, we're good, but you're over here, you're expanding? Like, wait a minute, time out. This is the situation we're at. The expanding part of Lebanon is your concern? But walk me through it. How's that a concern of yours? Why is that a concern of yours? Because right now, the focus should be this war. Not if you're defending yourself. No, that's not how this works, though. No, that's not how this works. And let me tell you what I mean by that's not how it works. So a lot of times, when you're in a very, very chaotic situation, like let me put it to you this way. Remember when COVID happened? How many banks were getting killed and crushed? Remember a time when COVID happened? How bad was it for some banks? It was scary for a lot of guys. Very scary. Okay, so who capitalized off that crisis? Go ahead. No, watch this. Go ahead. Jamie Dimon. How many times? Multiple times. You know why? Because he had all the dry powder to absorb the banks because he understood that what was coming. So let me ask you a question. Would you call Jamie Dimon an expansionist? Of course. It's not even hesitation. I call him a business guy. I know, but what I'm saying is... ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ብሓፈሻ ንዓና ደፊካ ኢራን ኣገዳሲ ፀገም ስለ ዝኾነ ምስኒ ኢራን ክንሃርማን ኢራን ክነዳኽማ ኣለና ትብለና ኣለኻ ጉዳይ ናይ ኢራን መውዳእ ኣቢሉ ሕጂ ድማ ኣጋር ሰራዊት ክኣትውለዎም ይበሃል ኣሎ ንስኻ ግን ናይ ኢራን ኩናታት ከይወዳእኻ ናብ ሊባኖስ ገፅካ ናይ ምስፍሕፋሕ ዓብ ሕልሚ ናትካ ዓባይ እስራኤል ምግባር ካልእ ኣጀንዳ ፈጢርካ ትኸይድ ኣለኻ እዚ ከመይ ገይሩ ክኸውን ይኽእል ኣተኩሮኻ ናብዘይ ኣቲናዮ ዘለና ኩናት ጌርካ ንዑ ከም ትውድቕ እንትትገብር ካልእ ኣጀንዳ ትኸፍት ኣለኻ እዚ እውን ምዝመዛ ወይ እውን ከዓ በለፅ ይብሎ ትኻሊ ድማ ኖ ከም ይኮነን ከምዚ ዓይነት ዕግርግር ተተፈጢሩ ዓቕሚ እንተለካ ክትጥቀመሉ ኢኻ ዘለካ ኮቪድ ምስ ተፈጥረ ብዙሓት ባንክታት ክኸስራ ጀሚረን እቲ ዝዓበየ ባንክ እቲ ጄፒ ሞርጋን ቼዝ ዝበሃል ጄሚ ዳይመን ዝበሃል መራሕናቱ ንብዙሓት ባንክታት ክገዝኦም ጀሚሩ ስሱዕ ስለ ዝኾነ ወይ ናይ ምስፍሕፋሕ ሕልሚ ስለ ዘሎ ዘይኮነስ ዕድላ ስለተፈጥረ ዓቕምኻ ስለ ዘለዎ ይገይርዎ ፈፂምካ ክወዳደር ዝኽእል ኣይኮነን This is a business and enterprise. تخيل لما هلا وانا هاجراتنا نزارب زلنا. There's no correlation أبزين نجار زين كم يجر كان إسرائيل تكلا خللا نبى حكي disappointing زخانة Patrick P. David تزارب زلو he was one of the نبى حكي إنه فعاد 7 يناير بس إن مس إسرائيل مس جوجل he's losing a lot of attention. أبزح حسابات عبك سارة زقات مازلوا إذا فيديو زي هاجين تريهم كاب إسرائيل كره يفتنا هالله but it's too much كره يقتلني already يجيب زحات كم زخانة نزلنا برمزنا هذا قاوري دوا ماله نغطي إيران زي تي دلو كنتاتنا إسرائيل نرخلنا نبيران نغز emerging as a new global center of power. So let me just explain this a moment. So before the war, 33 days ago, there were 3 centers of world power we discussed: the US, Russia, and China. Now, why was Russia even in that mix? Because it had 11% of the world's oil. And of course, it uses that for military purposes. Well, انتاي بلا الذي بروفيسور بيبي بعال حركة بتوم نزي جا بوليتيكس بزبالة من قد بفلا إذا ما نتوه تدرام سقاسات بزبالة الزرد عنز قالت انزل لي نزي كوينات نيران دما كم مجمريو جيجا كويناتن أمريكا تكسروا اللي تغل مخانان كم زي تعوتوا لنزنا قرينيرو وهنياتو نعمتات نتي حتى كابتن كليبات ناتو انتهي تبلا لا أبز 5 ألكونا بالكو جزيسين اللامبر وور جيمس بحالا لا بأمريكا زخونه يكون كوينات قد ما قطعمو جيم يقبروا ويم
ብጌም ይጻወትዎ እንታይ ማለት እዩ ንኢራን ከመይ ጌርና ንዋጋ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ዝገብሮ ወር ጌም ናይ ኢራን ብፍላይ ድማ ኣብቲ ወሽመጥ ሕርሙዝ ኣሜሪካ ትሰዓር ስለኒ ሰዓር ኣብቲ ጌም ክንደይ ሰራዊትና ንጥቀም ኢሉ ዝወሓደ 100,000 ወታደራት ናይ ኣሜሪካ ንጥቀም ኢሉ ስለዚ ኣብቲ ነፍሲ ወከፍ ወር ጌም ንገብሮ ስለኒ ሰዓር እንታይ ንገብር እዩ ዝብሎም ንኢራን ቴክኖሎጂ ናተድኹም ከም ዝኾነ ቀይርዎ ይበሃል ቴክኖሎጂ ኣብዚሕኩሎም ኣለዎም ኣጉድልሎም ምንታይ ንሕና ከንዕወት ኣብቲ ጌም እቲ ወር ጌም ዝበሃል ድማ እቲ ኩንነት ዘሎ እዩ ዘንፀባርቕ ስለዚ ኣብ ወር ጌም ዝተሳዒርካ ኣብ ሪል ኩናት ኣቲኻ ዝገለደ ስዕረት ዘጋጥመካ ወይ እውን ነቲ ኣብ ወር ጌም ዘስዕረካ ዘሎ ጉዳያት ብዓቢ ደረጃ ኣሕዊኻዮ ወይ እውን ቀይርካዮ ክትመፅእ ክትክእል ኣለካ እቲ ወር ጌምስ መብዛሕቲ ግዜ ብዙሕ ሲናሪዮስ ኣብ ግምቲ ኢኻ ዝግበር እዩ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ድማ ሕማቕ ስዕረት ኣሜሪካ ክጋጥማ ከም ዝኽእል ብኡ መንፅር ድማ ናብ ኢራን ኩናት ገብራ ይደሊ ነይሩ ዝኾነ መራሒ ናይ ኣሜሪካ ምክንያቱ እታ ወር ጌም ይፈልጣ እዩ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ትግበረሉ ኣሜሪካ ብሕማቕ ክትሰዓር ከም ትኽእልን ብዙሕ ሞትን ሽግርን ክጋጥም ከም ዝኽእል ዋላ እኳ ንኢራን ይፀልዋ እንተኾኑ ኣብ ኩናት ኣቲኻ ክስዕራ ከቢድ ምዃኑ ክሳራታት ናቱ ዓበ ምዃኑ ስለ ዝፈልጡ ይገድፍዎ ነይሮም ነዚ ዓንጃል ግን እስራኤላውያን ቤላ ገይሮም ስለ ተፃወትሉ ዶናልድ ትራምፕ ማለት እዩ ናብታ ጉዳይ ኣትይብሉ ሕጂ ኢራን ካብዚ ኩናት እዚ ሱፐር ፓወር ኮይና ክትወፅያ እዩ ዝብለና ዘሎ ብኸመይ ኣብ ዓለም 3 ሓያላት ኣለዋ ራሽያ ቻይና ኣሜሪካ ራሽያ ንኣብነት ምስ ኣሜሪካ ንቻይና ዝወዳደር ቴክኖሎጂ ወይ ቁጠባ የብላን ስለምንታይ ግን ሓያል ኮይና 10% ነዳዲ ናይ ዓለምና ስለ ዘለዋ ስለዚ ነዳዲ እንተለካ ተደላይኻ ስለ ዝኾነ ንቁጠባ ዓለም ፓወር ይህባካ እዩ ኣብ ልዕሊ ሚሊታሪ ፓወር ኣለዎም ካልእ እውን ዝኣክል ተሽሙሎም ስለዚ ኢራን ከመይ ጌራ ኣብዚ ናይ 3 ሃገራት ዘለዎ ራብዒቲ ክትከውን ከም ትኽእል እዩ ዝነግር Iran now has double that amount of world oil, more than any other country on the planet. And what that's going to mean are $75–100 billion a year more to put into military. That nuclear enrichment is now more likely than ever to become nuclear weapons. And over time, as the months and the years go on, which I know we're having a hard time coming to grips with the reality that's occurred here, is that this is going to create a new center of world power and dwarf Israel. This, as you can see right away, for all. እንታይ ይብላ ኣሎ መሲልኩም እዚኣ ፅቡቅ ተዘረበያ ኢራን ነዳዲ ናታ በይባ 4% ናይ ዓለም ክኸውን ይኽእል ብዙሕ ነዳዲ ኣለዋ ግን ነዚ ሕጂ ኩናት እዚ በዚ ሕጂ ዘለዎ እንተተወዲዩ ኢራን 20% ነዳዲ ናይ ዓለምና ክትቋፀሮ እያ ኢሉ ወሽመጥ ሓርሙዝ ብኡ ዝሓልፍ ኤነርጂ ናይ ዓለምና ክሳብ 20% እዩ ስለዚ ኢራን ኢፌክቲቭሊ ጠጠው ኣቢላቶ ስለ ዘላ ተቆፃፃሪት ናቱን ኮንዲሽንስ ናይቲ ቦታት ብኡ ዝሓልፍ ነዳዲ ቅድመ ሕግታት ከተውፅእ ትኽእል ሃገር ስለ ዝኾነት ኣብተን 3 ንብለን ዘለና ራብዓይቲ ሱፐር ፓወር ክትከውን እያ እዚ ድማ ዘይተኣደነ ዓቕሚ ክባ እዩ ቁጠባ ንበሎ ሓይሊ በሎ ብኡ መንፅር ድማ ኒኩለር ናታ ከተማዕብል እያ ሓያል ኮይና ክትወፅያ እዚ ድማ ኣናይስካ ክትሪኦ ትኽእል ነገር ኣይኮነን ምክንያቱ ንኣሜሪካ ሲሪየስ ዳሜጅ ከቢድ ዝኾነ ክሳራን ዕንወትን ከውርደላ ዝኽእል እዩ ዝብለ ዘሎ ብኸመይ ክትብሉ ትኽእሉ ኢኹም ምክንያቱ ነቲ ወሽመጥ ሕርሙዝ ብምቁፅፃር ጥራይ ክትገብሮ ትኽእል ኢራን ነቲ ነዳዲ ቤን ከም ዝሽየጥ እንታይ ከም ዝኸውን መን ከም ዝእዞ ቤን ክኸይድ ከም ዘለዎ ኮንዲሽንስ በዓላ ከተውፅእ ስለ ትኽእል እንታይ ክፈጥር ይሱ ነቲ መድረኽ ኢራን ዘይ ካብቲ ዘለዋ ካብቲ ተፈጥራዊ ሓይሊ ናታ ብዝበለፀ ዝዓበየ ዓቕሚ ከም ዘለዋ ክገብራ እዩ ለሚሸው ዲስወን ታሪኩም ስለ ዝኾንኩ እንድሕሪ ነቲ ወሽመጥ ሕርሙዝ ትቋፀሮ እንድሕር ኮይንካ ሰመይ ክሰንትማ ኣብ ባቤል መንደብ እውን ፅልዋ ዘለካ እንድሕር ኮይኑ ናይ ባቤል መንደብ ንግደፎ ወሽመጥ ሕርሙዝ ጥራይ ትቋፀሮ እንድሕር ኮይንካ ብፊትካ ዘሎ ድማ ዖማን እዩ ዘሎ ዖማን ድማ ካብ ኩለን ጋል ናይዘን ሃገራት ኸሊጅ ምስ ኢራን ዝበለፀ ርክብ ዘለዎ እዩ ካብ ኣሜሪካ ድማ ተስፋ ዝቆረፀ እዩ ምክንያቱ ሽምግልና ናይዘን ክልትየን ዝገብር ዝነበረስ እዩ ኢራን ሕራይ ክትብል ብብዙሕ መንገዲ ሕራይ ላቶም ከላ ኣሜሪካ ብሰንኪ እስራኤል ነቲ ኩነታት ረጊፆም ናብ ኩናት ከም ዝኸዱ ይፈልጡ እዮም ስለዚ ዖማን ነቲ ኢራን ዝገበረቶ ከተፍርሶ ይትኽእል እያ ትፈርሃ እውን እያ ስለዚ ከም ንሪኦ ዘለና ኣብዚ ቦታ እዚ ዘሎ ቁፅፅር ኣብ ትሕቲ ኢራን ገዲፍካ ትወፅእ እንተለኻ ኢራን ነዞም ኩለን ሃገራት ኣብ ትሪአን ዘላ ቀጠር ባሕሬን ኩዌት ስዑድ ዓረብ ከምኡውን ምናልባት ስዑድ ዓረብ እኳ ብቀይ ባሕሪ ስለ ዘውፅእ ተሰመይ ክሰንቲ ግን ስዑድ እውን ፈቲፀሊ በዚ እቲ ነዳዲ ናቱ በዚ ፐርሽያን ጋልፊ እዩ ዘሎ ኢማራት ኩላቶም ነዚኣቶም ድሕሪ ኢራን ክትቋፀሮም ጀሚራ እንታይ ክፈጥሩ እዮም ዝብሉ ዘሎ ኢራቅ እውን ኣሎ ብንዮም ናይዚ ቦታ እዚ ዓብ ሱፐር ፓወር ስለ ትኸውን ምስ ኢራን ክትፃባእ ከዋፃእካ ይክእልኒ ወይ እውን ንኢራን ብዙሕ እገዳ ክትገብረላ እንተጀሚርካ ሳውን ክትእገደካ እገዳ ናታ ድማ ከቢድ ይኸውን ስለዚ
ኣብ ከምዚ ኩነታት ኢራን ብቕፅበት ናብቲ ሱፐር ፓወር ደረጃ ክትመፅያ እቲ ሱፐር ፓወር ዝባ ኩነታት ድማ ብዙሕ ነገር ንክትገብር ክሕግዛ እዩ ዝብል ዘሎ ሕጂ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ኔክስት ሙቭ እንታይ እዩ Wait, I want to start with a new timeline the president gave tonight. Among many of the things he said about the war in Iran, he said it will be done in 2 to 3 weeks. What does that tell you? It tells me that President Trump is trying to find a way to end this war unilaterally. The problem he has is that he wants to end the war clearly at this point. The Iranians have to get a vote, and their vote seems to be to continue it because they want to exact a price by stressing the world economy, driving the price of oil up, keeping the Strait of Hormuz closed. So the president seems to be, in a sense, unilaterally saying, look, we're going to wind down activities. My guess is what he's doing is saying 2 to 3 weeks, because that gives him enough time to pummel the Iranians even more, which is what it... እንታይም ዝብሉ ዘለዉ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ መወዳእታ እንታይ ይደልሎ 2 ሶምን 3 ሶምን ዝብሎ ዘሎ እንታይ ማለት እዩ ምስ በለው ዶናልድ ትራምፕ ነቲ ኩናት ይስዓሮ ይዘራረብ ኣይዘራረብ ክሓድም ይደልሎ ካብቲ ኩናት ምክንያቱ ብኩሉ መንገዲ ይሰልጦ ስለዘየለ ባዕሉ ረጋጊፁ ካብቲ ኩናት ክወፅእ ይደልሎ እዚ ድማ ብፍላይ በዓል ፍሬድ ዘከርያ ነቲ ናይ ኣሜሪካ ዝነበራ መርሕነትን ስልጣንን ሽርክነታትን ዶናልድ ትራምፕ ንዑ ክዕኑ ኢሉ ዝተፈጠረ ሰብን ንዑ ክዕኑ ኢሉ ዝመፀን ንኣሜሪካ ዝገብሮ ዘሎ ዕንወት ድማ ንዓመታት ፅዒርካ ክምለስ ዝኽእል ኣይኮነን እዮም ዝብሉ ገለ ካብቶም ዲፕ ስቴት ድሕሪ መጋረጃ ዓብ ፅልዋ ዘለዎ ዝበሃል እዩ ካብቶም ኤሊት ናይ ኣሜሪካ እዚ ፍሬድ ዘከርያ እንታይ ዝብል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ኩሉ ዓይነት ዕንወት ናይ ኣሜሪካ ነቲ ናይ ኣሜሪካ ሄጀመኒክ ፓወር ናይ ኣሜሪካ ኢምፓየር ብብዙሕ መንገዲ ሓደጋ ከውድቀሉ ዝኽእል ሰብ እንተሎ ዶናልድ ትራምፕ እዩ ድሮ ኣውዲቑሉ እንዲ ዘሎ እቲ ንሱ ዘውድቀሉ ዘሎ ሓደጋ ግን ኣብዚ ንሱ ዘለዎን 3 ዓመት ጥራይ ዝውዳለ ኣይኮነ ንዓመታት ብድሕሪ ሕጂ ዋጋ ክንከፍለሉ ንኽእል ስጉምታት ዝገብር ዘሎ ካብ ኔቶ ክወፅእ ይደልሎ ምናልባት ኣብቲ ዝቕፅል ቪድዮናተይ ከቕርበልኩም ክፍትን እየ መዓት ዝርርብ መዓት ስፔኩሌሽንስ ይግበር ኣሎ ካብ ኔቶ ዶናልድ ትራምፕ ንኣሜሪካ ከውፅኣን ነቲ ኔቶ ከፍርሶ ከም ዝኽእል ይንገር ኣሎ ሓደ ካልኣይ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ነዘን ሃገራት ዓረብ ከሲርወን እዩ ኦልሬዲ ምክንያቱ ከሲርወን ጥራይካ ኣይኮነን ሃገራት ዓረብ ኣብ ደልሃመት እትይወን እዩ ኣብ ከቢድ ሓደጋ እትይወን እዩ ሕጂ እውን ኣብ ዝገደደ ደልሃመት ክእትወን እዩ ምክንያቱ እንታይ ይብላ ኣሎ ንኢራን ነቲ ዲሰሊኔሽን ፕላንትስ ነቲ ማይ ዘፃርዩሉ ከምኡ ነቲ ፓወር ፕላንትስ ነቲ ናይ ፀዓት መመንጨው ናቶም ክሃርሞ እየ ድሕር ዘይ ተረዳዲኦም ምሳይሉ ኣሎ ኣብዛ ሕጂ ተዛረባ ብካልእ ዘራርባ ኢራን ሴም ግብረ መልሲ ኣብ ቀጠር ኣብ ኩዌት ኣብ ባሕሬን ኣብ ኢማራት ከምኡውን ኣብ ስዑድያ ንክትገብር ኣፍ ደገ ይኸፍተላ ኣሎ ክትገብር ከም ትኽእል ድማ ኩሉ ሰብ ይትፈልጥ ስለዚ እንታይ ማለት እዩ እስራኤል ምስ ዶናልድ ትራምፕ ኮይኖም ንኢራን ይሃርሙ ኢራን ድማ ንኩላቶም ትሃርም ማለት እዩ ንእስራኤል ትሃርም ከምኡ ድማ ነዘን ሃገራት ዓረብ እዚ ኻ እንታይ እዩ ንኩላቶም ንምጥፋእ ዝጥቀመሉ ዘሎ ታክቲክ እዩ ሃገራት ዓረብ ድማ ምናልባት ብትክክል ማዓንጣ የብሎምን ወይ እውን ኣቕሚ እውን የብሎምን ኣንጻር ኣሜሪካ ጠጠው ክብሉ ምክንያቱ ንባዕሎም ኣብቲ ዓዶም ተቐባልነት የብሎምን እዘን ሃገራት ዓረብ ፍርህ ኣለዎም ንኣብነት ባሕሬን ዝበሃል ኣብ ቅልውላው ዘሎ ሃገር እዩ ባሕሬን ዝበሃል ንግስነት ናይ ባሕሬን ዝበሃል ንክወድቕ ንእሽተይ ተሪፍዎ ዘሎ እዩ ቢካዝ ኣብቲ ዓዲ ድሮ ብዙሕ ፀገም እዩ ዘሎ ዝበዝሑ ህዝቢ ናይቲ ሃገር ሸዓ እዮም ሸዓ ማለት ድማ ከም ኢራናውያን እዮም ተኸተልቲ እምነት ናይ ምስልምና ኮይኖም ነቲ ናይ ኢራን ሸዓ እዮም ዝኽተሉ ስለዚ እቲ መንግስቲ ኣብ ዓዶም ዘሎ ጠቕላላ ይድግፎን እዮም ንነዊሕ እዋን ድማ ከኣልይዎ ይደልዩ ነይሮም ሕጂ ድማ ኢራን ፅቡቅ ጌራ ትሕግዞም ኣላ ፀኒሓ ትሃርሞ ኣላ ነቲ መንግስቲ ናይ ኢራን መንግስቲ ናይ ባሕሬን ኣብ ጠልጠል በፂሑ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ገለ ካብቶም ስርዓት ክቅየር ትሕር ኮይኑ ኣብ ባሕሬን ይኸጋጥም መጀመርያ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ስለዚ ሪጂም ቼንጅ ኣብ ባሕሬን ክካየድ ከም ዝኽእል ብብዙሕ ኪላታት ይግምገም ኣሎ ብካልእ ዘራርባት ወላ እውን ስዑድያ እውን እንተኾነ ኣብ ስዑድያ ንኣብነት እቲ ምብራቃዊ ክፋል ቀንዲ ትነዳዲ ዘለዎ ብብዝሒ ኣብኡ ዝቕመጡ እውን ተኸተልቲ እምነት ሸዓ ምስ ኢራን ዝደናገፁ ህዝቢ እዮም ስዑድያ እውን ነፍሱ ዝኸኣለ ከቢድ ፈተና ኣለዋ ስፔሻል ኣብቲ ናይ ነዳዲ ቦታታት ናታ ማለት እዩ ካልኦት ሃገራት እውን ናተን ውሽጣዊ ዳይናሚክስ ኣለወን ኢማራት ብዓብዩ ዋላ እኳ ንሕጂ ማስክ ጌራቶ ተላ እቲ ዝወርዳ ዘሎ ሓደጋ መጠን ዝቐፀለ ብፍላይ እቲ ኢማራት ዝበሃል ድማ ሞር ናብቲ ኩናት ክኣቱ ይደሊ ስለ ዘሎ ክሳራታት ንዓበየ ምስ ከደ እተን 7 ስቴትስ ኣብቲ ዩናይትድ ኣረብ ኤሚሬትስ ዘለዋ ንናተን ረብሓ ክህልዎ ንኽእል እዩ ምስ እስራኤል ስለተፀጋዕና ይዛ ዓይነት ሓደጋ ዝወርደና ዘሎ ዝብሉ ኣለዉ እዮም ኣብኡ እስራኤል ትገብሮ ነገርን እቲ ፅዮናዊ ኣተሓሳስባ ዝገብሮ ዘሎን ሳዕ ክንደይ ሓደጋ ምዃኑ ዝኣምኑ ኣለዉ ስለዚ ኣብኦም እውን ገለ ነገር ክፍጠር ከም ዝኽእል ዝግምግሙ ሰባት ኣለዉ ብሓፈሻ እቲ ጉዳይ
ነቲ ናይ ኣሜሪካ ዝነበረ ፀብለልትነት ብኩሉ መንገዲ ሓደጋ ክኾኑ ከም ዝኽእል እዮም ዝነግሩ ዘለዉ ብሓቂ ዘገርም ታሪካዊ ፍጻመ ታሪካዊ መድረክ ኢና በፂሕና ዘለና በዚያ ጌርና ድማ ነዚ ናይ ሎሚ ክንውዶ ኢና ዝያዳ ንቁጠባ ዓለም ንቀርኒ ኣፍሪቃ ዝትዝንክፍ ኣርስታት ድማ ኣብ ዝቕፅል ቪድዮ ክገብረ እየ ናይ ሎሚ ኣርሳብ ዝኹደ ላይክ ምግባር ሼር ምግባር ርእቶኹምን ሓሳብኩምን ድማ ብሃናፅ መንገዲ ግደፍና በልኩ ክሰናበተኩም እየ ታንኪዩ